Dinalau borhatau di perjalanan orang merlupi dohot tangia doang golang kaki dohot hata poda nang di memehoko tuau da borumo Manogo tinuduk potari idopeanggo ngolu di borumo di perjalanan tu dolok peso tapi tu toruan peso bolasa tungi majo roha bagi adik Kami minta kepada pengantin supaya dicepatkan sedikit dari gereja. Pengantin, karena udah jam 1 kurang. Dihais manogo dinuduk potari idopeanggo ngolu di borumo di perjalanan peso tapi tutoruan peso bolasa tungi majo rohang bagi adik da borumo uta di kono uta hatu buoki borhat marjalang tuluan nada Jari sama ni mak nang dihita sutuk bulu nanti.